Рассветы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц районы администраци, кӕй сфӕнд кодта хъӕуы скъоламӕ рӕвдауӕндон баиу кӕнын. Ныртӕккӕ скъолайы ахуыр кӕнынц ӕрмӕст фараст сывӕллоны, кӕд ӕмӕ дзы бынат ис 200 ахуырдзауӕн. Уӕдӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны та ис 17 сывӕллоны. Администраци уавӕр ӕмбарын кӕны афтӕ, ӕмӕ дыууӕ бӕстыхайы дарын тынг зын у. Фӕлӕ ныййарджытӕ та разы не сты ахӕм ивддзинӕдтимӕ. Суанг ма республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ дӕр писмо ныффыстой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Ну, какой-то странный дед в шубу мамину одет. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног азмӕ. 2010 азыл сӕмбӕлдзысты сӕ рӕвдауӕндоны, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны ног азыл та ӕмбӕлдзысты сӕ фарсмӕ цы бӕстыхай ис, уым. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ныййарджыты нӕ фӕнды, цӕмӕй скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕной. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъолайы ма рӕвдауӕндонӕн бынат фаг нӕй. Ӕз куыд хистӕр уӕвгӕйӕ, тынг зын мын у, кӕй йӕ уӕй кӕнынц, уый. Ер ма афтӕ ма загътой, гас йедтӕ нӕ зонын хабӕртты, фӕлӕ ма афтӕ загътой, что школа садзы кӕнынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу кӕрты мидӕг уӕвгӕйӕ, ацы мах против не стӕм, школа сад уави, наоборот, сад школа цӕндӕрӕй схонын, нӕ? Факт то, что иу кӕрты мидӕг уӕвгӕйӕ, ацы здание куы ауӕйласой, уӕд мӕнӕ скъолайы вообще дӕр нал уыдзӕни, даже кӕм хъазой сывӕллӕттӕ, уый дӕр нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнмӕ тынг зын уавӕр сты ацы хъӕу, ацы гыццыл хъӕу, нӕ? Цӕмӕн афтӕ у? Не скъоладзаутӕ нын ӕрдоммӕ ласынц. Ам скъоладзаутӕ фаг нал и. Хуырымты Еленӕ цӕргӕбонты фӕкуыста ахуырады системӕйы, фӕстаг азты уыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ иу бӕстыхайы ма уой. Здание детского сада это послевоенная школа. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон у хӕсты фӕстӕ арӕзт, фӕлӕ у тынг хорз. Сывӕллӕттӕн дзы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ рӕзынӕн дӕр. Ныртӕккӕ Рассветы скъолайы ис фараст ахуырдзауы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ скъоламӕ цӕуыны асы сывӕллӕттӕ та хъӕуы сты фӕндзай. Ӕстдӕсы дзы ӕрвылбон автобусыл ласынц Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ. Кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ та сӕхӕдӕг цӕуынц сыхаг хъӕуты скъолатӕм. Цӕуыннӕ сӕ фӕнды сабиты сӕхи хъӕуы ахуыр кӕнын, зӕгъгӕ, куы бафӕрсай, уӕд скъолайы разамынд дӕтты ахӕм дзуапп: специалисттӕ нӕм нӕй. Хъӕуы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы кӕддӕр ахуыр кодтой 70 сывӕллоны. Фӕлӕ уавӕр аивта 2009 азы, уӕд ахуыргӕнӕндон скодтой астазон. Хистӕр кълӕсты ахуырдзауты та арвыстой Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ. Уыцы рӕстӕг Рассветы скъолайы кусджытӕ бӕрц дӕр фӕкъаддӕр кодтой. Аст ахуыргӕнӕджы систой сӕ бынӕттӕй. Сывӕллӕтты чи сахуыр кӕна, ахӕмтӕ нал баззад. Хистӕр кары адӕм дӕр ног хъуыдыйы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕныны фарс нӕ рахӕцыдысты. Скъоладзауты ӕртӕккӕ кӕстӕрты ӕгъдаумӕ кӕд скъолайы цӕуы. Мӕ скъола куы нӕма хъӕуы мидӕг, уыцы кӕстӕртӕ дарддӕр царды мидӕг сӕ райгуырӕн хӕдзарӕй фесӕфдзысты, сӕ бындур нал зондзысты. Ӕмӕ йӕ хъӕуы мидӕг рассвет уыди цӕрӕнбонты разӕй алцӕмӕй дӕр. Ныртӕккӕ скъолайы ӕрыгӕттӕй кусы ӕрмӕстдӕр иу специалист Бекъойты Чермен у историйы ахуыргӕнӕг. Ӕхцайы тыххӕй нӕ кусы, скъола уадзын ӕй нӕ фӕнды ӕндӕр. Йӕхӕдӕг дӕр ацы ахуыргӕнӕндон каст фӕци. Конечно, к сожалению, я здесь единственный молодой специалист. Хъыгагӕн, ӕз ам дӕн иу ӕрыгон специалист. Фӕндид мӕ фылдӕр ӕрыгӕттӕ дзы куы кусиккой, фӕлӕ ӕрыгон специалисттӕ скъоламӕ кусынмӕ зынтӕй цӕуынц. Уавӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, куыст та дзы бирӕ ис. Скъола ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон баиу кӕныны хъуыды разынд Ӕрыдоны районы администрациимӕ. Администрацийы разамонӕг Мӕхӕмӕтты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хабары хорзырдӕм фӕзындзӕн сывӕллӕтты ахуыры уавӕртыл. 2010-ӕм 2009 азты муниципалон сконды фӕрӕзтӕй скъола рацараздзысты, базилдзысты хӕрӕндонмӕ, скъолайы иу хай та скӕндзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Уыцы нысантыл фӕнд кӕнынц 5 милуан сомы схардз кӕнын. Если мы будем в дальнейшем содержать одно здание, здание школы, а там... Дарддӕр дӕр ацы скъола куы дарӕм, ахуыр та дзы ӕрмӕстдӕр фараст адӕймаджы кӕны. Кӕд ӕмӕ дзы бынат дыууӕсӕдӕйӕн ис, уӕд фӕзыны фарста, уый аккаг у ӕви нӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны 17 сывӕллоны ис. Уӕдӕ сӕ цӕуыннӕ баиу кӕнӕм ӕмӕ дзы иу ахуыргӕнӕндон цӕуыннӕ саразӕм? Мӕхӕмӕтты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ хибар корпусы дарын районӕн у ӕгӕр зынаргъ, ӕмӕ кӕд хъуыддаг сырӕза, уӕд рӕвдауӕндоны бӕстыхай ауӕй кӕндзысты. балхӕндзысты аукционӕй. Администрацийы зӕрдӕ вӕрынц, скъола ӕмӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕй иу дӕр йӕ куыстӕй кӕй нӕ фӕхаудзӕн. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ дӕр ӕнӕбынӕттон цӕрджыты бафӕрсгӕйӕ нӕ рахӕсдзысты. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.